online church zom kik thei zel i hih manin lungdam hang. Tu kha, May kha a ding pen tu kha bei Friday ni ciang kizom leuleu ding mate. In tuni i topic pen ahih leh Adventist innkuan koici makaih ding cih tawh kisai hi. In tu sung teng, a banbana i thusinte, hih hun nunung ah bang kisam bang sem thei ding, cih tawh i et maw? A masa pawlpi sung, tua khit cianga, ahi lo, leitungah bang thupiang om, tua ciang pawlpi sungah bang thupiang om, cih hi na, tuni, Adventist innkuan, ei innkuan mahmah sungah bang thupiang bang sem thei ding cih tawh kisai tua a en ding hi hang. Ina, i kipat nadingin, thungetna tawh ki-apna khat nei ni mate. A vanglian van a mang ko teng Bawlpa Pasian aw, Topa aw, nangman tuni, hi takah, nangmang biakhawm sak thei kik na hih manin lungdam hong ko nuam ung. Topa aw, hih Zomi SDA Online Church nangman thupha hong piaksak in. Ko mun tuam gam tuama omte, Topa aw, nangman hong van inla, nangman hong ompih ta in. Tuni ka hih ka hun bawl sung uh nong gualzawhpih ding lunggulhin Topa Jesu min suangin kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Ok. Tuni in i program paizia ding themkhat en suk sin ni maw? A masa penpen in health message hong gensak ding, health thu hong gensak dingin hia, Lia Kim Hoi in hong join thei lungdam peuhmah hang. Tua banin music, special music hong saksak dingin Pa Sut Tawng hong hi ding hi. Tua khit ciangin Adventist innkuan hih hun nunungah koici makaih ding cih tawh kisai thugenna hong neihsak dingin Sia Lian Pau in hong gen ding a, tua khit ciang, hih, innkuan koici makaih ding cih a thulu tawh kisai pen, kikupna tomno khat kinei ding hi. Tua hi ciangin, tua dotnop question a nei hi leh zong, ahih kei leh thugen laitaka, theihnop, dotnop khawng na nei uh leh zong, tuate zong, hong dong le uh cin, hia comment khawng ngat le uh cin, tua pen hih i thugenna man khit ciang ki-en thei ding hi cih tua khat hong gen sawn nuam ing. Tu-in Lia Kim Hoi a sam hi ni. Hello, kei thu health thu kong gen ding pen hi leh diabetes thu kong gen ding hi. In diabetes pen nam nih om a, type 1 diabetes pen hi leh i pumpi in i sugar maw, amah le amah kibawl thei lo maw, bawl thei ngiat lo. Ina tua pen i tua i neu tungah kipan bawl thei lo suaksuak maw. Ina type 2 diabetes pen hi leh neu tung pan bel bawl thei mah ahi hanga i gol toto cianga pen i nek le dawn tawh kisai a, gamtat dana kisai a maw, i pumpi in i insulin a kisap, i pumpi insulin a kisap za kibawl thei lo maw. Ahih kei leh i a insulin pen hoih taka i kizang thei lo, zat thei, hoih taka zat thei dinga kizang thei lo. Ina insulin pen bang hiam cih leh i pumpi in pancreas nei ve, pancreas ina insulin bawl ina insulin in pen i sugar level pen regulate maw. Tun i sugar, chocolate cih dan khawng khat, bang khat a khum ne ci ni maw, tua ahih kei leh, i pumpi in a khum a kisap leh i tua tam bawl zaw cih dan e, i insulin a thupitna maw. Ina tua type 2 diabetes mi tampi takin nei zaw ina tua i pumpi in insulin a kisap za bawl thei lo. Ina tua signs le symptoms, i diabetes sign le symptom en leng pen three Ps kici ina tua polyphagia pen, gilkialna maw. I dena an ne veng aw, i tun a bang dia ka gilkial kik a hiam cih dan khawng maw, ahih kei leh i an neina i bang khat nene nuam veve cih dan maw. Tua khit ciang a nihna polyuria, tua hi leh tua pen, zun thakna, zun suakna maw. In minute 5, minute 10, 15 cih khawng cia zun thatha cih dan e. In tua ciang thumna hi leh pen polydipsia, i tui gil, dangtakna maw, i tui dawndawn cih pen, tua teng thum maw a thupi pen a hi in ah, tua teng thum tawh gilkialna tawh i tui dawnna tawh zunthakna ta, tua teng khempeuh pen diabetes tawh bangci kisai dihdih hiam cih dan khawng na theih nop le maw, tua bel i sau lua in cin, ken a tomin kong gen ziau hi in, tua pen na no na en leu cin. Hi in ah tun diabetes bang hiam cih thei maw, a nam nih, a nam khat le nam nih thei, tua ciang signs le symptoms zong thei. Tun tua i theihna in tun intervention bang hih ding, bang hih leng hoih ding hiam cih en leng pen nutrition maw, i nek le dawn lamah en leng, i vegetables ahi zong fruits, whole grains, tuate legumes cih dan khawng maw, hoih mahmah. In tua hi ciangah avoid, sugar te pen khiam ding maw, ahih kei leh zong hi thei leh ne kei leng hoih zaw. Ken bang cookies te bang i limsa mahmah e maw, ahih hangah tuate ka nek sang i fruits a khumte khawng en ding in ah tuate khawng ne leng pen i pumpi a diangah hoih zaw maw. In tua hi ciang a nihna hi leh pen i exercise plan, exercise program maw. I tun i pumpi pen a dinga exercise leng hoih ve, tun he i na kisem mai, zingsang kitho in na kisem in ah nai 8, 12 khawng kisem kigim e maw. I ni ciah cianga pen i inn ding, i inn vai zong om, tua lo a dang vai kibuai mahmah ci ni. Ina i tawlngak hun cianga tawmcik tawng a nuam sing, tu hi thiat nuam sing khawng kici e maw. Ahi hanga ngaihsun dingin ah, aw, hi dana tawlnga dingin, i na sem ding, inn tung ding, vai teng hih dingin, tua ciah tawlnga ding. Ina kum 5, kum 10, 20 khawng cianga i pumpi in buaina tuamtuam hong tam nei semsem ding ahi ve. Tua sangin tua ka tawlngak sung mate, i an, nitak an nek khit ciang minute 5 bekbek ahi zong maw tawh, i lamsiau ni e cih khat i hi thei le maw, i pumpi zong i kum 10, kum 20 khawng ciang aman hong lungdam kik ding e. In tua exercise ah pen en leng, diabetes a neite a ding diakdiak, kong deihsak khat ah i na khe uh maw, hoih taka i kem ding, bang hang hiam cih leh i ulcer ci-in ah ei pau in thei lian keng in ah, ahi hanga ulcer pen i na khe uh bang hiam khat na sak ahi zong, liamsak ahi zong hi leh pen ulcer in hong gol tektekin, dam nading pen sawtpi tak la maw. Ahi ciah tua a nat ma hoih ta kikem ding cih khat maw. Hin tua khit cianga zong, tua khe kep ding thupit mah banga i na exercise ding khawng cianga pen na khedap pen thupi mahmah maw. In na khedap uh pen nitakte lei leu cin, bang hang hiam cih leh zingsang na thawh a na khe uh le nitak na lup ma na khe uh en le cin, nitak na lup ciang, na lup ma uh na khe pen go zaw. Bang hang hiam cih leh lampai a i pai kawikawi cianga pen bang cia a si teng khawng zong luangsuk ci ni maw, tua lo a dang teng zom in ah go zaw. Ahi cianga zingsang cianga i khedap na lei uh le nitak ciang na bawh cianga i kigaksa ding na hi ve ua. Tua i cianga i khedap khawng na lei uh le nitak ciang lei ding maw. In tua teng hin, ka tawpna dingin ah i Lai Siangtho khat hong sim nuam ing. Corinthian masa a lian 6 a neu 19 pan 20 ah bang ci hiam cih leh, na pumpi uh Pasian in hong piak note sungah a teng Kha Siangtho piakin ahih lamtak na thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi. Note pen Pasian in hong leisa ahih manun na pumpi uh Pasian in minthan nadingin na zang un, a cih mah bangin maw. Ei zong Pasian bel ding, Lai Siangtho a gente zuih thei dan zui ding hi mah e maw. Ahi hanga Pasian in ei pumpi hong piak ahih manin en zong hoihtakin i hih theih zahin hanciamin cidamsak ni cih tua teng hin tek hong gen ding, lungdam. Oh, okay, lungdam peuhmah hang ei leh. Biakkim Hoih in hih health tawh kisai diabetes thu maw hong gensak, lungdam peuhmah hang ei. In tu laitak hia i online a hong ente zong lungdam hang mate. No koi pan hong en na hi uh hiam cih tua hong gen leu cin hong thei nuam hang. Ina tuni pen hih innkuan, Adventist innkuante i kimakaih dan a hoih bang khawng om hiam cih maw, tua a kikum nuam hi hangin, no na theih khawng uh a om le zong tua hong theisak leu cin mate. Tua hi leh, thu hoih kihawm sawn ci lo dia. Ina tu ina la ong saksak dingin Pa Sut Tawng a sam hi ni. Simlei nunna albang dahna tam e, nem siampa Topa Jesu kiana hi. Sialsial ning e, lei nunna bei mateng, lungzuan thenna kham kong ka tun mateng. Aw Topa aw, bangtan sawl lai ding na hiam? Lai dik nem hi, dahna hong khum zel e. Aw Topa aw, cik ciang luan kitheu ding hiam? Van kham kong zing ka tun ding ngakla luai nge. Tua mun tung leng kei ka lungleng nawn kente. Si le sa in kei hong zo nawn kente. It le ngaih tawh vangam mang khawm ding hi. Ut luai ngei, aw kei ut luai ngei. Aw Topa aw, bangtan sawl lai ding na hiam? Lai dik nem hi, dahna hong khum zel e. Aw Topa aw, cik ciang luan kitheu ding hiam? Van kham kong zing ka tun ding ngakla luai nge. Tua mun tung leng kei ka lungleng nawn kente. Si le sa in kei hong zo nawn kente. It le ngaih tawh vangam mang khawm ding hi. Ut luai nge, aw kei ut luai nge. Aw Topa aw, bangtan sawl lai ding na hiam? Lai dik nem hi, dahna hong khum zel e. Aw Topa aw, cik ciang luan kitheu ding hiam? Van kham kong zing ka tun ding ngakla luai nge. Aw Topa aw, bangtan sawl lai ding na hiam? Lai dik nem hi, dahna hong khum zel e. Aw Topa aw, cik ciang luan kitheu ding hiam? Van kham kong zing ka tun ding ngakla luai nge. Van kham kong zing ka tun ding ngakla luai nge. Amen. Amen. Tua Pa Sut Tawng in Pasian thu, Pasian la hong saksakna te zong lungdam mahmah hang mate. Tu laitak ina thugen ding te hong lut thei lo hi le kilawm ina. Tua amau hong lut sawm kikal in, hih kong gen nop khat pen ei, hih pen Zomi Online Church hi na mate. Tua mah banga church ngeina dan offering te, thaihte zong a kipia thei hi na. Hih takah lawmte in no nong message theih nading uh hong koih ina maw. Tua takah i thunget pulakna ahi zongin, tithes and offerings, sumpi piak nading a kisam cihte a om leh tua hi takah hong dong le uh cin tuate hong kigen thei ding hi cih tua khat hong gen nuam ing. In tu laitakin a huamin thungetna lungdam kohna khat nei khawm ni mate. Thungen ni. A vanglian van a mang ko teng bawlpa Pasian aw, Topa aw, nangman ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat nong ompih manin lungdam ung. Topa aw, tu-in hi takah ko Zomite i mun tuam, gam tuam ka om uh hangin hih online nangmah hong biakhawm thei ka hih manun, Topa aw, nangmah tungah lungdam hong ko ung, nangmah minthang ta hen. Topa aw, ko ka omna na uh pawlpi mi a tam a tawm ahi zongin, Topa aw, nangmah tungah ka citak theih nading uh nangman hong huh in. Tu-in hih nitawp ni hun hi ta a, haksatna tuamtuam, buaina tuamtuam tampitak om hi. Topa aw, tuate lakah ko ka innkuan uh koici makaih ding, tate koici makaih ding cihte Topa aw, nangman hong hilh in. Tuni nangma thu hong gen, hong hawmsawn ding Sia Lian Pau zong nangman thupha hong piaksak in. Nangma thute hoihtakin za thei-in, tel thei-in, Topa aw, ka nuntakna uh ka zat theih nadingun nangman hong huh in. Mimal ko innkuan teng khempeuh mimal khat ciat, nu le pa, pu le pi a kipan nau neu pen dongin nangman thupha hong piaksak in. Topa aw, hi taka hong ngai kha ahi le hong ngai man lo ahi mite zong nangman thupha hong piaksak in. Hih ka hun zatte uh zong thupha hong piaksak inla, hong ompih tawntung in ci-in Topa Jesu min suangin kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Ok, tu-in i thugen pa dingte hong tung thei nai lo ahih ciangin, ei na kikum to ziau ni mate. Oh. I cih leng lut lian uh ei leh. Hong lut lian dan. Ok. Hey, ko ready lian ung ei leh nang na thugen ding na ready leh. Oh, ok. Man ta maw. Ok, lungdam mahmah e guai ia. Tua ka lai uh hong sia lian in a za ngaite in hong maisak un la, lungdam mahmah i hi online. Tuni a hih lai-ah online a i thugen theih pen leitung a bei nading lim hi ei guai. Mun tuamtuam ah Seventh Day Adventist Topan Zomite hong kithehthangsak in maw. Ahi hang mun tuamtuam ah biakinn ngah kha lo zong om, biakinn kikhawm ngei het lo kha zong om ahih manin tuate a ding kini in lungdam mahmah hang, Topa in hong huh hen la. Tuni a ka gen nop thulu, ka gen ding thulu pen Adventist innkuan koici makaih. Adventist innkuan makaih dan. Thu thum in khen ni ei. Khatna, mawhna a lut ma a Adventist innkuan makai kua hi a cih hi hen la. A nihna ah mawhna hong lut khit teh Adventist innkuan makai dan. A thumna ah tu hun nang le kei a ding tua in khenpi thum in khen ni aw. Nambat khatna Lai Siangtho i et ciangin a Piancil sungah mawhna a lut ma a Adventist innkuan makai pen Pasian ahi ve. Pa Pasian in a makaih lai-a makaih dan hih innkuan cih pen hong kipatkhiatna Pasian kiang pan hi ei. Pasian zong thumgawm Pasian hi in ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho ahih mah bangin Eden huan ah zong Pasian in innkuan hong bawl a, Eden huan sunga a om dingin innkuan mawhna hong lut ma-in, innkuan Pasian in hong makaih a, tua hun laitakte in bangmah buaina om het lo in Pasian makaihna tawh tun leitung tampi tak dangte, leitung dangte tampi tak mawhna bawl het lo om in ah, ei leitung bekin bawl e. In hih a thupi mahmah i theih dingah hih innkuan cih limlim hong kipatkhiatna Pasian kiang pan mangngilh kei ni in ah. Tua in Pasian in innkuan hong bawl in ah, aman hong makaih in, ama makaihna nuai-ah bangmah pau bang het lo in mawhna om lo, lungkham sinkham om lo in i biak Pasian hong makaihna nuai-ah, innkuan Adam le Eva te hong om laitakin bangmah buai lo ci ni ei. Tua pen a khenkhatna hi in ah, tua hun lai-in innkuan lungnopna, khamuanna, bangmah kitangsam khat beek om lo a om dinmun hi in. Ahi hang a innkuante laka thuman lohna a nihna cialah pai lehang, Piancil a lian 2 le 3 sunga a 3 a neu 21te khawngah en lehang, Eden huan sung pan Eva hong thuman lohna pan Eden huan sung pan hong paikhia uh ahi ve. Tua pan i theih ding kisa mahmah maw? In innkuan a bangmah buai lo Pasian makaihna pan a ama ngaihsutna tawh hong paikhia in ah, makaipa i thu man lohna hang a hong paikhiate supna tampi hong piang, buaina tampi hong piang, lungkhamna tampi hong piang. Tua innkuan pen a makai kua a en ni maw? Tua laitakin Pasian in mawhna a lut ma a a makaih danin makaih nawn lo ahih manin Pasian ngawh uh ahi ve. A tungin bangmah buaina om het lo uh a dinmun a a om a khuavak puansilh a bangmah a buai lo pen Piancil a lian 3 a neu 21 ah sim lehang a cimawh ta uh ahi ve. A khuavak puan lah Topan lakkhiatsak ahi teh a guaktanga om uh in, ahi hang Pasian in a guaktanga om ding deih lo in ah Topa Jesu lim ahi tuuno gosak in ah a tuvun silhsak ahi na. Piancil a lian 3 a neu 21 ah na sim lecin tham lo a i mangngilh lo ding khat ah thungai khempeuh kong kuppih nop khat ah, Pasian in hong nusia lo in maw, hong mawk khah khong lo in maw, hong gupkhiat nang Eden huan a mawhna a lut ma a ama hong makaih hun bang lian i tun kik nang hong vaihawmsak nak lungdamhuai. Tua pen ahi ve. I David Khonduva si zong kici in ah, dawimangpa le Topa Jesu kidona pan hi. A thu a i dawimangpa khemna hanga innkuan ong tam ai ve. Ngaihsun le hang a nat ding dan. Adam in Eva tawh ta a neih Kaina le Abila bang amau unau ong kithat malam ai ve. Sisan luanna, khitui luanna, i gen ngam loh a mulkimhuai tun tampi tak piang ai ve. Tuate bang hang a i Pasian in ong makaihna mihingten a nial manin lungkhamna, sinkhamna tampi tak om in, Eden huan pan nawhkhia. Hih lai a ngaihsun lecin Eden huan pana bang hang Pasian in nawhkhia ai de aw? Piancil lian 3 neu 23 ah en le hang maw? In a nawhkhiatna nangawn maw? Topa ong itna hi aw. Lamdang na sana, a lamdang mahmah khat ei i tel theih loh bang ci dia tua pen, tulai hun a i thupiang hita cinin in Eden huan sung pan a nawhkhiatna nangawn Topa thupha i maw? A nawhkhiat hang Eden huan sung lut kik ding a Topa in hong vaihawmpih ahih manin a sia mahmah a om hang a hoih mahmah etteh tham ding tampi tak makai hoih, innkuan sung makai hoih om hi ei. Innkuan sungah zi pasal om, zi om, tate om, tua teng thum ahi ve. A taktaka Pa, Tapa, Kha Siangtho thum kigawm Pasian tawh kibanga innkuan sungah pa om in, tua ciangin nu om in, tate a kibang hi ei. Tua mana Pa, Tapa, Kha Siangtho thum kigawm Pasian khat ahih bangmah a innkuan zong tu dongin maw, hin, tu dong i gen ma-in a nihna Adam le Eva mawhna hong bawl khit hang hong paikhiat uh ciang na phawk ngei hiam, na ngaihsun kha ngei hiam? Adam pen kum 930 nungta in a tua taten Adam ngawh den uh ahi ve. A gentheihna uh, a sihna uh, siatna teng khempeuh a pu Adam ngawh den uh ahi ve. Ahi hang a thupi mahmah khat i ciapteh dingah Adam kum 930 nungta in maw, mawhna bawl kik kici lo hi ei. Mawhna bawl het loin kum 930 nungta thei hi ei. Tua khat. Tua manin innkuan sung a makaihna ah Eva in a makaih a thuman lohna hanga Adam zong a kihel kha hi in, tua kawmkalah innkuan sung kinaksiat mahmah, leitung sia mahmah innkuan sung pan ahi ve. I maw, i pawlpi a khantoh le innkuan sung a hoih le i pawlpi khangto ding. Innkuan sung pan i khuasung hoih nang kipan. Innkuan sung pan i minam hoih nang kipan. Innkuan sung pan a lehlamin gel leng i khuasung siat nang innkuan sung pan kipan. Pawl sung siat nang innkuan sung pan kipan. Tua mana hih innkuan pa, nu, tate, tua pen Pasian lim le mel in na tuah lecin kithukhat uh hileh khantohna a om ding. Innkuan sungah pa tawh nu tawh tate tawh kithukhat hileng kuamah dang a kul lo a i lung a nuam thei ding ahi ve. Tua lai-ah a etteh huai lo pa le nu makai a sia tampi tak om ahi ve. Ahi hang tuate lakah etteh thamcing ding tampi tak hong om sukin Abraham bang pa makaih a hoih mahmah Isaac te, Abraham bang Isaac a tangval khinsa ahi hang a thu mang in Pasian in biak dinga a piak ciang a pa kiang pan taikhia hileh Abraham in bangmah a cih thei lo ding ahi ve. Cih zo nawn lo ding e. Ahi hang taikhia het lo in maw a pa kihensak in Pasian sawlna nial lo ahi ve. Tua bang ahih nadingin ni khat thu a piang thu hi lo hi ei. A neu tung pan a pattah kul ding hi ei. Pate in tate a neu tung pan a i pattah kul ding. Tua khit teh hih lai-ah Jacob en suksin ni maw? Pa hoih mahmahte lakah Jacob pen i a u Esau tawh hong kituak a, pu Laban kiang pan hong ciah ciang a kammal maw, a kammal na ngai lecin a u Esau tawh hong kituahte a tomin ah, lau mahmah, Esau in a thah ding lau mahmah ahi ve. Ahi hang that lo in ah, kikawi in hong kikah uh ahi ve. Tua khit teh ci ni, i gen nop ah Jacob in a innkuanpihte a makaih a hoih dan pen Lai Siangtho in a gen, tua mun a gen nuam i ve. Esau in tonkhawm ding a gen ahi ve. Pai o, tonkhawm ni ei. Jacob in, hi lo hi aw, nang na pai in. Kei a pen naupang no, numei no te tawh, gan no teng tawh om ka hih teh, i maw, tua teng pen damtaka kong paipih loh a, hihte nawhtakin paipih leng gimin baihin simang ding uh hi, ci ahi ve. Tun mawhna a lut ma a innkuan na mitkhai na ngaihsun henla, tua innkuan kimakaih dan pen Pasian in tua ding hong deih ahi ve. Tua mun i tun nading a hong train tentan hong pia den ahi ve. In hih takah nu le pa le tate thum bek ahi ve. Tua teng khempeuh Eden huan i tun kik nading, i kalsuan nading tampi tak om to ci ni. Tua lai-ah tun a nihna en lehang, Abraham khawng, Isaac khawng, Jacob khawng, bangmah Joseph te, bangmah kampau, bangmah pauban om lo. Ahi hang Lai Siangtho sungah a dawk khat makai hoih lo a cih Siampi Eli. Siampi Eli pen makai hoih lo, a tate a om banga omsak a ci ve. Thumang lo, Pasian kihta lo dinga omsak, gol khinta uh, a ut banga gamtasak uh. Tua pen a taka Siampi Eli Pasian in awi lo ahih cianga a sih dan zong, thukham singkuang a kilak ciang Israel mite in lah gal lel a, thukham 10 lah a galte in tang ta sawnsawn ahih cianga a tutna pan tuksukin a ngawng kitana si ahi ve. Tun a cial nihna, a cial khatna, a cial nihna man maw, a cial thumna gen ni maw, tu laitak lian a cial thumna pen i tu laitaka thupiang pen tun nang le kei zong innkuan nei ciat i ve. I pa om in, i nu om in, tate ki-om ahi ve. Tua lai-ah kamsangnu in a gen pen pa pen kumpi hi in, nu pen kumpinu hi ci ahi ve. Innkuan sungah maw in thudang om lo. Tua mana nu le pa in innkuan makaih nadingin bangteng kisam maw? Khatna ah Pasian kihta nu le pa kisam. Pasian pen a kihta nu le pa le Pasian a kihta khol lo nu le pa kilamdang mahmah. A mi tampi tak i theih om maw? Hiah thungai teng khempeuh in zong na ngaihsun le cin na khuapihte uh na ngaihsun unla, na innkuan uh ngaihsun inla, na sanggamte ngaihsun inla, na pawlpi sungah na ngaihsun dih ve. Pasian a kihta innkuan, Pasian a beel innkuan, Pasian makaihna a ngen innkuan le a ut a nuam a gamta innkuan a kibang theina kibang het lo hi aw. A huai nangawn in tulaitak in, tulaitak hun a gen hi hang e. A khua nangawn in, a minam nangawn in, Pasian a mu masa, Pasian a beel minam le Pasian a beel khol lo minam, Pasian a beel khua le a beel khol lo khua, a khuasung nangawnah Pasian a beel innkuan le a beel lo innkuan na en dih ve. Ngaihsun inla, nang kum bangzah na pha ta hiam maw? Na theih zahzah ngaihsun lecin Pasian a makaihna a zong, Pasian a zahtak, Pasian a zong innkuante koici hiam, nang le nang in thei ding e. Tua pen a kisam. Nambat khatna, Pasian a kihta nu le pa kisam. Pasian a kihta nu le pa kisam. Tua panin Solomon in zong na gen in ah, tua Pasian kihtakna in pilna kipatna hi. Gentehna in i zi pasal pa adingin i zi i tate bangci nuntak ding, bangci vak ding cih pen Pasian in a thei pen ahi ve. Pasian a dongten a nuntakna uh hih leitungah Mosi lai-a a kamkhap bangin, thuhilh kikna sunga a gen mah bangin 28 a, i maw, ka thu nong man uh le maw, mi nuai-ah ngomsak kei ning in, mi tungah ngomsak ning in, a mei hi lo dingin a lu hi ding hi uh teh. Topa in hong kamkhap hi aw. Tua mana Pasian belhhuai pa ahi ta dingin, innkuan makai ahi ta dingin Pasian belhhuai maw. Nu ahi ta dingin zong Pasian belhhuai, Pasian tawh lamtong khawm a innkuan sung i makaih ding hoih mahmah maw. Tua pen lungnopna le khamuanna gol penpen hi ding in, hih leitung pen tu laitak lian ciangin leitung mun khempeuh ah a sia vive, siatna vive om e. Ahi hang maw, Topa in en lecin, Eden huan a nuntak dan hong sin toto ahi ve. Kamsangnu gennate ah en lehang, nute in zong na khempeuh ah maw, i Topa deihna bangin ah an nek tui dawn, an huan dan dongah maw, Eden huan a i nek dan, Eden huan a i silh i ten dan, Eden huan a mawhna a lut ma a i nuntakna pen tua dinmun ah hong lut kiksak ding na ngaihsun kha ngei hiam maw? Pasian in pen Eden huan mawhna a om ma a i nuntak dan hong tun kik nuam hi ei. Tua manin innkuan makaih dan ding tawh kisai-in, Pasian a om leh innkuan nuam kihi ding. Pasian a om kei leh innkuan nuam hi het lo. A taktak a mawhna hong om khit takteh siatna, sihna, dahna tampitak a om hang maw, tuate nangawn Topa tungah lungdam koh ding na hi in, mi tampitak kianga ka gen theih zel, mi tampitakin a telsiam loh, leitungah tu laitak i Kawlgam bangah sia cihtaka sia aina zinling kilau mahmah, Mandalay phei tengah i Kawlgamah nasiataka zinling in, tua laitakin nang kua na mawhsak hiam? Pasian na mawhsak hiam? Ahih kei leh tuate bang hanga piang hi na ci hiam maw? Paul in hih lai-ah, Thessaloni masa lian 5 a neu 16 ah, lungdam tawntung un, thungen tawntung un, lungdam tawntung un, thungen tawntung un, lungdam hiah Philippi sungah, Philippi sungah khat en ni aw. Philippi a lian 4 a neu 4 ah hong sim ning ei. Topa sungah lungdam tawntung un. Khatvei kong gen kik in ah lungdam un. Hih tawh kisai tu laitaka innkuan sunga makaih nading tawh kisai in siatna a om khempeuh maw, Pasian in hong itna hi a, innkuan sunga buaina a om le zong maw, Topa tunga nuamhuai ahi ve. A hang pen dena ka cih banga mi tampi takin siatna a om ciang Pasian ngawh, Pasian tungah khasia dinga koih, Pasian bawl hi lo. Tua ban Pasian bawl hi het lo ahih mana ka gen theih zel, nang le vantungmi tukhawm in tua min cimte, innkangte, lei kitam zinlingte en khawm leucin i ngaihsutna kibang lo ding. Van en bel a bangci lawmlawm Pasian in bang hanga kem lo ai de, bang hanga Pasian in i hu lo ai de, bang hanga Pasian in hih bang dia lawmlawm a hihsak a le cih pen Pasian mawhsak i ve. Mihing in maw, Adam le Eva in zong Eden huan pan a taikhiat uh ciangin kua ngawh ahi? Adam in zong Pasian ngawh ahi ve. Eva in zong Pasian ngawh hi aw. Hei, Adam te, Eva te, koi pan, koi a om na hi ua, hia bu ung ei, bang hanga bu? Aw, i nong piak numei in hong pia singgah ne ing. Hei numei, nang bang hanga ne na cih leh gul bawl dah, gul in hong khem ve. Pasian ngawh uh ahi ve. Hih pen nang le kei zong maw, tu laitaka i dinmun hi ei, Pasian kingawh hi ei. Tua mana vantungmi i gei-a a tu pen in vantungmi in en hi le maw, a lungdam huai si e, Topa lungduai si e, biakthak si e, na hoih zen si ci ding ahi ve. A hang pen bang hanga i kammal kibang lo hiam cih leh, vantungmi in Pasian hih hi het loin dawimangpa sep ahih lam thei in, uang mahmah napi in Pasian nin thuak zo taktak e. Bang hanga Pasian biakta kei, paita kei na ci-in, a hiang nang le kei in tua a bawlpa pen thei mu lo i cianga Pasian in bang hanga dal lo ai tam, Pasian in bang hanga kham lo ai tam. Hih lai-ah tua teng khempeuh hong khaktanna a Paul in Lai Siangtho mun nih, Philippi a lian 4 a neu 4 le Thessaloni masa a lian 5 a a gen maw, a neu 16 ah, tua hangin lungdam den un cih hi ei. Tua manin ute naute, innkuan makaih dan pen bang lah a thupi hiam cih leh, Pasian in mawhna a lut ma a hong makaih dan hong tutpih nuam hi ei. Tua teng ci ni ei, i hun bei ei te, Topa in a za ngai khempeuh thupha hong pia hen aw. Amen. Lungdam peuhmah ei. Hih Adventist innkuan makaih dan ding tawh kisai hong gensak Sia Lian Pau tungah lungdam ko hang. Tu-in ah hih bangci dia discussion question pawlkhat nei hangin mate. A masa in, tun innkuan i cih pen pawlkhatte in nuamsa, pawlkhatte in nuamsa lo ci ni. Ena tua pen, you know, pawlkhatte in, oh, ka innkuan pen hoih hi, hoih, Pasian thupha maw taw. Ahih ciangin pawlkhatte in la, oh, hih ka innkuan pen lemlian kei a cih khawng om bang hileh, tuate pen khangnote lam pan en sin leng a diakdiak a, ei khangnote pen hih USA kiom ta maw taw. I nu le pate la Kawlgam pan khangto ahih ciangin hih USA te bangmah hong thei nawn lo. In tua dan dinmun a om bang hileng, en bang cih thei ding, i kikhel thei ding, lamethuai maw, ahih kei leh tua pen en, aw, hih pen i nu le pate hi, amau hoihsak dandan hi ding maw cih khat nong gen thei dia themkhat. Tua dotna tawh kisai in pen thakhat thu a, a phi hi lian hi cih zong bel kei bangin hong gen thei lian keng in, ahi hang a tangpi thu in pen innkuan makaih dan pen Pasian deihdan khat om in cin, tun hih USA innkuan makaih dan pen le ei i Kawlgam makaih dan khawng kibang lian lo in, tua hin i makaih dan, naupangte a ding a telsiam lo zong tampi om in cin, nang e bangci ngaihsut khangno na hihna tawh bang kisam, bang hi le hoih cih nang gen theih nang nei hiam? Kei muhna lam tawh kizui, tun kei a pen bel a nu le pa lam hi loin a tate lam pan mate. Hin tua a tate lam pan a i et ciang a, tom gen ding ci leng itna hi ding ahi ve. Ei i nu le pate in, ei, kei ka tate hong it mahmah ing ei ci maw. Ahi hang a, a tate dong leng la, ka nu le pa in hong it kei ci ahi ve. Tua takah miscommunication, kiho khialhna khat om i ci dia. Tua pen nu le pate in tua tate muhna maw, khel theih ding khat om diam cih khat ethuai diam mate. Hih ken ka tate it ing cih bek hi loin, tate in ka nu le pa in hong it hi hong cih theih nadinga en i hih ding bang kisam cih khat maw. Tun Topa Jesu zong en sin leng, Topa Pasian in bang mihingte hong it lua, leitung bawl kei, gan, banga singkung, ngasa, ganhing bang lo teng bawl zia a hoih mahmah mate. Ahi hanga tua pen bangci dia, ei mihingte in Pasian itna tel lo. I cianga a tawpna Jesu hong sih kul. Ei tang dinga Jesu hong sih cianga leitung dang teng khempeuh, vantungmi teng khempeuh nangawnin zong, aw Topa Jesu, Pasian itna Pasian takpi hi ei ci khat e. Mate ina tua pen nu le pate in tua tate na tel theih nadia nu le pate in bang sem thei ding hiam cih khat, tua itna a tel nading tua khat hanciam leng idea. Hoih mahmah e, kisam zong, kisam kul a kul mahmah khat hi mah e, tua na cih lian danin bel nu le pate dong leng ka tate it keng a ci om ken cin, hong it mahmah ing ei ci ciat in ci nu le pate in. Tua na cih dan lianin ka nu ka pan hong it kei a ci om thamtham in teh. Tua tawh kisai pen ka ngaihsut ciang, ei nu le pate i a tamzaw pilna nei kiom loin, lai tawh pilna nei om khol lo ahih cianga tampi tak i tate lah, bangci dia, tu laitak USA teng bang lian kikum leng, nuntak haksa mahmah laka a kitungto hi in, nasep teng tawh a hun zong nu le pate khawng in zong hun pia zo lo tampi tak zong om in cin, tua khitte khatna pilna in zong bah tentan zong piak kul thei in cin, nihna ah hun pia zo lo, a thei phial zongin a hun pia zo lo zong om in cin, a kisam mahmah khat hi mah ei, tua i vekpi a i phawk theih ding, a problem solve nading pen tua danin mu pong ing ei ken. Hi i, bangci dia, ken hi khangnote tawh ka nasep khopna ah ka phawk khat maw. Naupangte in a tamzaw pen na hoih lua i hih ding thupi sa masa lo ci ni. In a tamzaw pen nu le pate Mikangten present a ci maw. Ina ei tua taka om ding, hei dam maw, hei sang koi ci, ci a tua care lak ding maw. Tua hih nak le bang a hoih lua hih theih tuan loh hang tate in, aw ka nu ka pa nong it hi, hun nong pia hi, cih ciang khat e. In hun i piak theih ding kisam cih tua khat zong sin kha ing maw hi takah. Tua hi leh hiah tawpna dingah innkuan sungah innkuan pen bangci dia Adventist innkuan, Pasian innkuan i hih theih nading a thupi pen inn sungah bang hi pen ding? Innkuan, Pasian innkuan. Cih ciangah hiah bangci dia ei Christian innkuan kici ciangah maw, tua pen hi bangci dia Pasian thei lo dangte sang a Pasian i belh zawk nadinga i innkuan bupa i sungah nambat khat ah i koih ding maw, nambat khat ah i sep ding, ahi zong i hih ding bang hi pen ding? Tun kei bang innkuan thak a nei ci aw. Tua pen bang ka phawk ding uh nambat khat a cia nong pia ding hi lecin bang ahi tam? Huai mahmah in gen hak mahmah kit le nei. In nang tua kalin na ngaihsut a om leh hong gen inla i he khatna a thuai mahmah. A thu a bel mite khawng in, aw, Lai Siangtho sim vo, aw, thu ngen vo, a ci khawng om e maw. In, aw, i bangci dia na innkuan sungah Pasian nambat khat a koih ding kici kei e. Ahi hanga tua pen a zui taktak dinga i hih cianga Pasian pen milim dana la-in i tun veuvau theih hi lo ahi cianga maw. Tua pen i sep theih lian ding khat. Tua pen bang ahi hi tam? A thu a bel midang khawng zong dong leng amau zong a gen nop khawng zong om ve ci mai ni maw. Ahi hanga ei le ei a i ngaihsutna i innkuan sung kha lamah i thahat nading, kha lamah bangcia Pasian tawh i kinai theih nadinga bangbang dang bangcia i phawk kei zong, i hih kha kei zong, hih hih ding cih khat e. Tua innkuan sung Pasian thu ah i khauh nading thupi na sak pen khat a om hia? Nang tu ciangciang na hanciam i ci dia? Gen thei pak om hia? Tam lua. Hong lian kei, thu ngen ding, Lai Siangtho sim ding tawh hong tuang luang zel in ah. Nang nai ciangin bang hi ding hiam theih kei, hong gen dih nang. Mi innkuan cia tua a kisam pen communication, kihona, i zi tawh, i tate tawh kihona, hai kicihna a neu penin tuate pan pan ding ahi, hi mai le kilawmsak ing ei, practical lianin. Pasian zong hai Pasian kici thei tuan loin i gei-a i muh theih i zi, i gei-a i muh theih i pasal hai ci-in ah kimaitai-in kinuihsanin kiho leng tua pen practical in a nai penpen hi mai inteh, i tate ahih leh hai hong thawh ciang hopih a, tua communication ci leng ci nuam pian pen i ngei a practical lianin. I kimate hopih limlim maw, a gamla Pasian pen thu khat hi in, hiah i gei-a om khat pen Hai kicia kiho limlim. Ahi hiam? Ka ngaihsut khat e, kiniamkhiatna e le bang ci sa. Hi mahmah in teh, kiniamkhiatna. Kiniamkhiatna zong maw. Tuni a ei kiho dingin, a man zaw kituh ding cih khawng e. Hin i deih zawk dan kituh ding cih dan. Tuate hun ciangah khat zaw zong kiniamkhiat leh kitawng lo ding hi ziau, kiniamkhiat kei leh kitawng ding hi ziau. Aw, he. Khat maw. He, okay, lungdam peuhmah hang ei leh, hih takah ei Adventist te hun nunung koici kimakaih ding mate, i innkuan, zi le tate koici makaih ding, koici kem ding cih tawh kisai kikup theihna tomcik khat nei thei manin lungdam hang ei. Tua leh i khak nadingin thungetna nong nei thei dia? Thunget ni aw. Kote hong bawl, hong piangsak Topa, lungdam mahmah ung ei. Leitung pumtuam ah om Zomite pawlkhat biakinn zong tung lo, biakinn a kikhop nading zong hun nei lo, thu kigen zong za kha lo, la kigen zong a za kha lo, nangma thupha sangin kikheh thang mang ka hih manun, sing kawm mual kawm lakah, lui kawm guam kawm lakah a om zong kiom a, biakinn khuasung zong a lut kha lote a dingin online panin a phone pana a muh theih thuman thutak tangkona hong suaksak inla, ka vanzatte uh nangman thupha nong piaksak a, hih taka host a sem Pastor Singbawi ahi zongin, tangthugente, health talk te ahi zongin, lasate ahi zongin, hih vai khempeuh Topa, mi a za ngaite a dinga kilamthangna ahi ding leh, mailam ah zong maikha ciang zong Topa aw, kha khat a khat vei lawmlawm pang kim in ah Zomite in thuman muhna ka neih theih nadingun, hih geelna nangman hong tangtutpih in, hong mualsuahpih in. Tuni a ka gen uh thute khempeuh ko gen bang hi lo zaw in, ko sak bang, ko pulak bang hi loin, nangmah a deih danin a za ngaite a dinga khalam nuntakna a suak ding lunggulh in ka Topa Jesu min suangin kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Okay. Lungdam peuhmah hang ei leh, tu-in i next a ding pen maw, March kha a kal tawpna Friday hong hi ding in ah, tua ni ciang a thakin kimu kik ni mate. Amen. Zan phat tek ni le. Amen.